קעניג וואס זיצט אויף דעם קעניגליכן שטול זאל פאר זיך שרייבן א ספר תורה און עס אלעמאל האלטן נעבן זיך. זיי געזונט!